Бұй сағаланы ғаттан бүтер дері республика өрінен синакостен профилактикалыр операция бар тұрар. Амаға гостехнадзор оны гебуді дүліхеттер амма рискоталығар бар құдуғалар кәриен, отчеттарға сәретер өлені еталар. Жыл бұ кәмегер амма қатылығар оттачөл бән, бұл жағы күннері батта көқтіақ лөр күйер. Мұныйқа бұ тәрәхін сүрін салының аянғы онына техниканан үліға сәрақтіақ болуға, тұлалыр әйгені қырыстағынға инспектордер отчеттары ғытта бәседе ғыттылар. Бұл тұйын бастығы күніттен осы 15 техника бері беркеледіне, ол егер 5 техникалақ қағайттығы 5 протокол толырынна. Өз көтін теосмотры бабатақ жанлар мереғат аддылылар. 93 статиянан ол бұлдағына физлицологға 1-тен 3 мәқырлы. Анан гостехнадзор управленеті бары техникадан оттур жанлардан техникаларын учаққа тұрғырар. Онына гостехнадзор органығар, техническай көріңі барарғытығар ыңырар. Антон отчеттер маңық тәрәхін ұтылларығыр саналары арас. Қайсты алаятшылары бұл қаз бидді тұрақтықтарын чөкке тұрғаралары өміте болдылар. Документтарын бардың сағылынан көрінен. Ақсия ұтылары әрді ұтылары болдылар. Ұрымда бұл от кәмегер қайдары қырды қымалталан құрдық. Қылдыбыры сағас деген қылдыбыры март ең деке үшедік конкретна отчеттар кәлінгі техникағатын бұғарсын. Бияқы біреме пока свободны, оның давай, үші бай бұл әтеген. Мұны тағынан сау ұстада гофтехнадзор инспектордары снегоход, трактор, такси ден сәрітер ақсиулетін тегін біз баққа ұталылар. Михаил Устинов, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Сығы телебінеті, Амма.